Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan shalom. Andi Nur Anissa, gimana? Hadir. Hadir. Pak. Mengerjakan Mirka, Hadir. kemudian Alkan Sugur. Hadir Pak. Oke, baik, pada kesempatan kali ini ada beberapa tujuan yang ingin kita capai. Yang pertama, mahasiswa diharapkan mampu mengetahui pengertian wirausaha. Kemudian kedua, mampu mengetahui ciri-ciri wirausaha yang sukses seperti apa. Tiga, mengetahui peran-peran wirausaha. Dan yang terakhir, mengetahui saya akan bagi kelompok sesuai dengan model pembelajaran kita hari ini, yaitu tentang model pembelajaran kooperatif tipe Dikso. Jadi saya akan bagi kelompok sebanyak 4. Kedua, pengembangan bisnis. Yang ketiga, tahap startup. Keempat, tahap pertumbuhan bisnis seiring meningkatnya Eksekusinya. Yang ketiga tahap startup. Langkah awal realisasi bisnis. orang yang melakukan aktivitas wirausaha yang diciri-cirikan. Keempat, mendorong terciptanya masyarakat. Yang ketujuh, berani mengambil risiko. 8, memperbaiki Kita tadi bahwa pertama berusaha itu intinya kita harus berani, entah itu berani mengambil resiko. Kalau ada 4, ya. Tahapan pertama itu memulai, kemudian melaksanakan ciri yang berhasil otomatis. Paling utama adalah ciri usaha yang itu mungkin kesimpulannya. Dan saya akhiri dengan ucapan